Tudalen 18. Arwyr ryfel. Medal sy'n cael ei roi i'r arwyr ryfel mwyaf dewr ydy'r Groes Victoria. Jack Cornwell. Jack Cornwell oedd yr arwyr ryfel ieuengaf yn y ryfel byd cyntaf. Roedd yn ei arddegau pan enillodd Groes Victoria. Gynnwr ar long ryfel oedd Jack. Cafodd ei anafu'n ddrwg mewn brwydr ar y môr, ond, yn ddewr iawn, arhosodd yn ei le wrth ymyl ei wn. Johnson Behari. Cafodd Johnson Behari Groes Victoria yn 2005. Roedd yn filwr yn Irac. Yn 2004, cafodd ei anafu yn ddrwg mewn 2 gudd ymysodiad, ambush. Achubodd fywyda'r milwyr a oedd gydag y 2 dro. Roedd Johnson yn gyrru warrior yn y 2 ymysodiad. Ffeithiau am Groes Victoria. Ers 1856, mae dros 1000 o bobl wedi ennill Groes Victoria. Dim ond 3 pherson sydd wedi ennill y groes ddwywaith. Tudalen 20. Arwyr chwaraeon. Mabwl gampwyr gwych ydy arwyr rai pobl. Steve Redgrave. Mae rai yn dweud mai Steve Redgrave yw'r mabwl gampwr gorau erioed. Roedd Steve Redgrave yn rwyfo yn y gemau Olympaidd. Enillodd 5 medal aur am rwyfo mewn 5 o gemau Olympaidd gwahanol. Mae hynny'n record byd. Ffaith. Mae gan Steve Redgrave gylefyd siwgr, diabetes. Dydy hyn ddim wedi ei stopio rhag ennill yr holl fedalau. Pele. Mae rai yn dweud mai Pele ydy'r peldroediwr gorau erioed. Roedd Pele yn beldroediwr enwog o'r 1950au hyd at y 1970au. Chwaraeodd beldroed i Brasil yng nghwpan y byd. Pele oedd y person ieuengaf i sgorio yng nghwpan y byd. Pele ydy'r unig berson i ennill 3 chwpan y byd hefyd. Ffaith am Pele. Enw iawn Pele ydy Ensign Arantes do Nascimento. Tudalen 2 ar 20. Arwyr mewn chwedlau. Cymeriadau mewn hen straeon, cerddi a chaneuon ydy arwyr chwedlau. Weithiau, maen nhw wedi eu seilio al bobl go iawn, a oedd yn byw flynyddoedd yn ôl. Robin Hood. Mae Robin Hood yn arwr mewn chwedlau. Efallai nad yw'r straeon amdano'n wir, ond efallai ei fod yn berson go iawn. Herwr, outlaw, ydy Robin Hood. Mae'n byw yn y goedwig gyda'i gang. Mae'n lladd ceirwr brenin ac yn dwyn oddi ar y bobl gyfoethog. Ond mae'n arwr oherwydd ei fod yn helpu'r bobl tlawd. Tudalen 6 ar 20. Arch Dihirod, supervillains. Yn aml, mae arch Dihirod yn elynion i archarwyr. Mae gan rai arch Dihirod
bwerau arbennig. Y Green Goblin. Archdihiryn mewn llyfr comic yw'r Green Goblin. Mae eisiau lladd Spider-Man. Mae ganddo wisg coblin ac mae'n teithio ar gerbyd o'r enw y Goblin Glider. Ffaith. Mae gan y Green Goblin fab o'r enw Harry. Harry ydy ffrind gorau Spider-Man. Dr. Octopus. Un arall o elynion Spider-Man ydy Dr. Octopus. Mae ganddo 4 tentacle, titanium, ar ei gorff. Mae'n ei defnyddio i redeg a dringo. Ffaith dihiryn. Mae Dr. Octopus yn rheoli ei 4 tentacle gyda'i feddwl. Dihirod mewn llyfrau. Orcs. Mae'r orcs yn gweithio i'r dihirod Saruman a Sauron yn y llyfrau Lord of the Rings. Mae orcs yn greaduriaid byr, hyll, sydd yn bwyta croen a chnawd pobl. Urux ydy'r enw ar orc mawr tal. Maen nhw'n hanner orcs a hanner dyn. Ffaith. Mae gan orcs waed du. Dracula. Vampyr ydy Dracula. Yn y llyfr Dracula, mae'n mynd i Loegr ac yn ymosod ar lawer o fenywod. Mae dyn o'r enw Van Helsing yn mynd ar ôl Dracula. Mae'n trywanu Dracula trwy ei galon ac mae Dracula yn troi yn llwch. Ffaith am vampyrod. Does gan vampyrod ddim cysgod nac adlewyrchiad. Reflection. Tudalen 30. Dihirod ar ffilm. Mewn ffilmiau, mae'r dihiryn yn ddyn drwg. Mae James Bond yn dod ar draws llawer o ddihirod. Oddjob. Mae Oddjob yn gweithio i Goldfinger. Mae'n defnyddio ei het i ladd pobl. Jaws. Mae Jaws yn dal ac yn gryf ac mae ganddo ddannedd mawr metel. Mae mewn 2 ffilm Bond, ond nid yw'n dweud mwy na 4 gair. Blofeld. Mae Blofeld a'i gath mewn 6 ffilm Bond. Mae Blofeld yn cael ei ladd ar ôl iddo ladd gwraig James Bond. Mae ei gath yn llwyddo i ddianc. Darth Vader. Darth Vader ydy'r dihiryn mwyaf enwog yn y ffilmiau Star Wars. Ond nid yw'n ddihiryn yn y ffilmiau i gyd. I ddechrau, mae Darth Vader yn farchog Jedi ac yn arwr. Yna, mae'n symud i'r ochr dywyll ac yn troi yn ddihiryn. Cyn marw, mae'n gadael yr ochr dywyll mwyn achub bywyd a'i fab. Tudalen 32. Dihirod go iawn. Real villains. Jack the Ripper. Roedd Jack the Ripper yn llofrydd enwog yn ystod oes Victoria. Does neb yn gwybod yn iawn pwy oedd e, na sawl person a laddodd. Efallai iddo ladd 2 menyw, neu efallai iddo ladd hyd at 11. Does neb yn gwybod yn iawn,
oherwydd ni chafodd Jack the Ripper ei ddal. Dr Crippen. Ym 1910, lladdodd Dr Crippen ei wraig. Torrodd ei chorff yn ddarnau a thaflodd ei ffen i'r môr. Llosgodd ei hesgyrn. Yna, cuddiodd weddill ei chorff yn y seler. Dwedodd Crippen wrth yr heddlu bod ei wraig wedi mynd i ffwrdd. Ond chwiliodd yr heddlu dan lawr y seler a darganfod y corff. Cafodd Crippen ei grogi. Ffaith. Dydy bobl ddim yn cael eu crogi am droseddu yn y Deyrnas Unedig erbyn heddiw. Cafodd y person olaf ei grogi ym 1964. Tudalen 34. Al Capone. Roedd Al Capone yn llofrydd ac yn gangster. Roedd yn byw yn yr Unol Daleithiau yn ystod yr 20fed ganrif. Am flynyddoedd doedd yr heddlu ddim yn gallu ei ddal. Cafodd ei ddal o'r diwedd ym 1932. Am beidio thalu ei drethi for not paying tax. Chwaraeodd Robert De Niro Al Capone yn y ffilm The Untouchables. Ffaith. Scarface oedd llys enw Al Capone. Nickname. Y lladron tren enwog. Fe wnaeth y lladron tren enwog ddwy'n arian o dren swyddfa post. Aethon nhw a 2.6 miliwn o bunnoedd. Daliodd yr heddlu'r gang ar ôl darganfod olion bysydd ar fwrdd Monopoly yn ei cuddfan. Roedd y gang wedi bod yn chwarae Monopoly gydag arian go iawn. Cafodd pob un ohonyn nhw ei roi yn y carchar am 20 neu 30 mlynedd. Bwrdd Monopoly ac arian y lladron tren enwog. Tudalen 40. Môr ladron. Pirates. Dihirod ydy môr leidr sydd yn ymosod ar longau ac yn dwyn oddi arnyn nhw. Mae môr ladron yn dal i fod heddiw. Roedd dros 170 ymysodiad gan fôr ladron yn 2006. Blackbeard. Roedd Blackbeard yn forleidr go iawn a oedd yn byw yn y 19fed ganrif. Roedd ganddo farf hir, du a phlethu gwallt. Roedd Blackbeard yn cario 6 ffistol, 2 gleddyf a llawer o gyllyll. Roedd yn codi arswyd ar bobl. Ffaith am fôr ladron. Ar ôl i Blackbeard gael ei ladd, cafodd ei ben ei dorri i ffwrdd. Mae Captain Jack Sparrow yn forleidr ffuglen, fictional. Yn y ffilmiau Pirates of the Caribbean, mae Jack yn ddihiryn. Mae'n dweud celwydd, yn twyllo ac yn dwyn llongau a thrysor. Ond dydy Jack ddim yn ddrwg i gyd. Mae'n ddihiryn doniol a hoffus. Ffaith. Cafodd y ffilmiau Pirates of the Caribbean ei henwi ar ôl un o'r reidiau ym Mharc Disney. Tudalen 42. Dihirod mewn chwedlau. Cymeriadau mewn hen straeon, cerddi a chaneuon ydy'r Dihirod hyn. Weithiau, maen nhw'n pobl go iawn, a oedd yn byw amser hir yn ôl. Sweeney Todd. Mae Sweeney Todd yn ddihiryn mewn chwedl. Cafodd storïau ei adrodd am Sweeney Todd yn amser Victoria.
Mae rai yn credu bod yna Sweeney Todd go iawn, ond dydy hynny ddim yn debygol o fod yn wir. Yn y straeon, mae Sweeney Todd yn farbwr yn Llundain. Mae'n lladd llawer o'i gwsmeriaid. Mae'n torri ei gyddfau ac yn taflu ei cyrff i'r seler. Mae'r fenyw drws nesaf yn gwneud peis cig o'r cyrff. Tudalen 44. Quiz. Cwestiwn 1. Beth ydy enw iawn Spider-Man? Cwestiwn 2. I bwy mae Alex Rider yn gweithio? 3. Pwy ddefnyddiodd becyn jet i ddianc rhag ei elynion? 4. Pwy achubodd dros 1000 o weithwyr ffatri? 5. Pam enillodd Johnson Bahari y Groes Victoria? 6. I bwy mae'r Oaks yn gweithio? 7. Sut y bu farw Dracula? 8. Pa ddihiryn Bond sydd â dannedd metel mawr? 9. Ymhle ddaeth yr heddlu o hyd i ddarnau o gorff Mrs Crippen? 10. Beth ydy enw dihiryn sydd yn dwyn oddi ar longau? Atebion ar 47.